Aji bi sob manu ke salam di ase de. Moi la channel to welcome kuri ase sob manu ke. Aro aji kobo la to Naga Christian maiki khan etu non-Christian khan ke ja laga te topic ekta olop koi dibo de. Etu sob manu huni lobi. Etu koa to hoile sob manu karne bhal hobo karne koi ase. Apni tu Christian manu ase, eneka hoi kena, aro apni pra hi apni laga mota khan ke changes Isor laga osor te anibo laga nohoi kena, aro apni Christian manu hoi kena, non-Christian te jai kena, aro tai laga dhorom, tai laga religion to follow kuri kena eneka haraise hoile to Isor pra hi apni ke judgment to ahibole ase. Etu karne moi khan Naga manu khan ke kobole mon hoi to, Naga maiki khan khali taka poisa lo khetai kena jai kena aro apni la atma harai kena aro apni laga aro story bi biya hoi kena eneka kurile to thik nai. Etu pra apni pra apni la mota ke change kuri kena non-Christian laga aro Christian te ani kena aro bhal kam kuri kena thaka khan ke to hoi eneka bishi ase, eneka bi bhal manu khan. Etu khan ke to bishi bhal ase koi kena sai ase manu khan bi aro Jisu bi khushi ase. Hoile bi kunba manu khan Christian hoi kena aro non-Christian manu lo jai kena aro idol worship hoi kena tai khan ke Isor laga hosa la Isor to living God to sari kena non-Christian laga manu hoi kena eneka harai ja dikhi kena to moi khan bi khushi nai aro Isor bi mon biya pabo etu to. Etu karne kobole mon hua to hoile Christian maiki ekta hoi kena aro non-Christian hoi kena idol worship hoi kena aro Isor ke najani kena eneka hara ja to sobse biya ase koi kena etu olop short pra etu kobole mon hua pra ahi ase.